Районон центры уардитӕ садзынц фӕндӕгты фӕрсты, паркты ӕмӕ ахуыргӕнӕн уагдӕтты рӕзты. Ацы хъуыддаджы хайад исы Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда дӕр. Районӕн уардиты талатӕ балӕвар кодтой не мбӕстаг амалиуӕггӕнӕг Туаты Георги, кӕцыйӕн хъӕрмуатон хӕдзарад ис Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Пухаты Дмитрий. Ацы дидингуытимӕ архайынц мӕ хъуыддаг дӕр бирӕ уарзы. Мӕ мӕ стыр бузныг зӕгъын фӕнды, ацы розотӕ нын чи рарвыста. Туаты Георгийӕн мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын ӕмӕ Пухаты Димайӕн. Адӕмӕн дӕр дзы радтон, фӕлӕ уӕддӕр не хсӕн и ахӕм адӕм, кӕцытӕ давынц розотӕ. Ну, дӕ къух куыд хъуамӕ фӕтаса мӕ басыдта, ауыл чидӕр бафыдӕбон кодта, чидӕр скъахта, чидӕр ӕй ныссагъта, мӕ ды 40 мӕ дӕ хӕдзармӕ хӕсс. Районон центры хӕрзарӕзтадмӕ цӕрджытӕ ӕрывнӕлдтой бӕстонӕй. Быронӕй асыгъдӕг кодтой ӕмӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой суӕртты амфамблай территоритӕ, сахуырстой сӕ алыварс бетонӕй ӕмбӕндтӕ. Ныссыгъдӕг кодтам Бӕгъиаты источник. Сыгъдӕг дьууӕ дӕр сгӕнӕнджы дивиджы сарӕзтам. Херы ныссыгъдӕг кодтам Жалсуар ӕмӕ йӕ скраска кодтам, ну, барӕсугъдтӕ кодтам, бадзӕбӕхтӕ кодтам. Уый дӕр нын уже фӕззин. Июлы мӕйты районы организаци ӕрцыд ӕфснайӕн зиуы быронӕй ӕмӕ хусгӕрдӕджытӕй асыгъдӕг кодтой газонтӕ, парктӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгад фӕнд кӕны цъӕх зонӕтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын дӕр. Кокойты Анжела, Тедеты Лиана, Арсойты Зарема, информацион рауагъд абон.